Dan Forkopimda beserta Abu Pontianak bersama. Kita saksikan bersama pengumpulan oleh PC Gubernur Kalimantan Barat, Wali Kota Sikap. Tunggal Ika. Menceritakan bahwa Indonesia itu kaya akan kebudayaannya, kaya akan suku-sukunya, tari-tariannya, dan jarang loh ya kan, kalau misalnya anak muda zaman sekarang itu mau menari daerah. Betul, dan itu juga nih harusnya sebagai contoh juga, karena kan kemarin-kemarin itu kita tuh sedang berperang dengan perbedaan itu ya kan. Nah harusnya ini sebagai contoh juga buat kedepannya, kita sebagai warga negara Indonesia itu walaupun berbeda-beda, tapi kita tetap sama. Itu Indonesia satu, betul kan? Betul banget.